Ndiyabulisa abantu abadala, ndiyabulisa Mzontundu. Ndiyabulisa kaloku Matholonyo Ngande Kudlelana. Ndiyanamkela kule TV show iDaluxolo Hoho TV show. Qho ndisoloko ndimane ndisithi ndifuna ukuwagawula ndiwarhuqa ndiwabeke emagxeni. Amagqirha akudala ayenyanga kanjani? Ithi impendulo, amagqirha akudala ayenyanga ngeyeza, kodwa xa sinosebenzisa olu lwimi lwanamhlanje singathi ayenyanga ngespirituality. Ndithetha ukuthini xa ndisithi ayenyanga ngespirituality? Amagqirha akudala bekufuneka lithongile liliboniswe iyeza emalilisebenzise kumntu onjani xa kutheni. Amagqirha akudala ayengavela wadibanisa amayeza akunike. Ngamaxhwele awayesenza loo nto. Ukufika exhweleni ufuna iyeza lokwenza into ethile liyakudibanisela, ufika mhlawumbi usithi uva okuthile emzimbeni wakho likudibanisele likunike, ubhatale imali uhambe. Akwenzeki njalo egqirheni. Egqirheni uthi ngosowugulela ubhubha, lona libethe ibhekile licela kumanyange. Wena ngapha ufuna uselisa iyeza, lona igqirha ngapha yalicela kumanyange into yokuba masithi lunguvavane. Lizathi boovavane, boomahlahla, boosiyoyo, boonjembu, boomlawu, nanku umntu esifa, nifuna ndithini? Kunzima kwegqirha. That's why ndandikubaleka. Yiloo nto ndakubaleka ngeenyawo zonke ubugqirha ndingabufuni. Hayi bana ndiboyika khange yazi akunzima. Esigqirheni awuphilisi bantu kuba amayeza uwazi. Uphilisa abantu kuba isifwele sithe kuwe dibanisa okuthile nokuthile. Uyabona amagqirha ayawazi amayeza kuba xa uthwasa uyawafundiswa amayeza. Ngoku wafundisiweyo amayeza awuwadibanisi ngokokuba uwazi uwanike umntu. Funeke kuthethe isihlwele sithi ngoku uthatha into ethile uyidibanise nethile unike lo mntu. Babephila abantu bakudala apho ndiya khona. Abantu bakudala babephila, amagqirha embalwa, kodwa abantu bephila. Namhlanje abantu kunzima ukuba baphile kuba amagqirha akhoyo adibanisa amayeza ngokuwazi. Akuzi isihlwele sithi ngoku sebenzisa into ethile. Ndakwenzela umzekelo. Yabona yinongwe le ilabatheka, yaziwa ngawo wonke amagqirha. Inongwe yaziwa ngawo wonke amagqirha. Akekho umntu oligqirha onoya kuye athi akayazi inongwe ilabatheka. Ngoku eliyeza linamandla angaka aziwayo ngamagqirha, awunolithatha ulisebenzise. Ngeke ulithathe nje ulisebenzise, kufuneka ulele lithethe ithongo lithatha ilabatheka uyidibanise nento ethile, uyidibanise nento ethile, kuzawulunga. Wakwenza njalo zilunge izinto. Yile nto ndithi ke ngoku xa ndiyibeka mna le nto lena ndisithi ke ngoku ayenyanga ngespirituality. Into ethetha ukuthi ukunyanga kwesigqirha ngokokwakudala kwakukhonektha nabantu abangasekhoyo. Kwakukho i-connection. Athi amagqirha kudala xa eza kukunika amayeza athi
ngathi yanqula kuba kufuneka isihlwele sakho sindamkele. Wena mguli, kufuneka isihlwele sakho wena mguli sikhonekthe nesihlwele sam mna mntu uligqirha, khona ukuze izihlwele zethu zimanyane ziphilise wena. Ayasitsho amagqirha oqala kangangento yoba ndingelithi kuwe andifuni mali, thatha le mithi uhambe uyisebenzisa uzuzisa inkomo yam wawuphila. Ukuba awuyizisanga uzakubona, and ongayizisanga imali yegqirha kudala wayezibona nyhani. Ahamba ocela uxolo, ahamba ocela uxolo aze nenkomo yegqirha, kuba unyango lokuqala kwakufuneka umphilisi wakho izihlwele zakhe zikhonekthane nezihlwele zakho wena mntu ugulayo. Zizinto ezingasenziyo ezo. Eyokokuba kutheni andinalo ulwazi, kodwa ezinyani masizithethe thina madoda amadala, masizithethe boomama abadala, magqirha amadala bawuthangane, mazithethwe ezinyani khona ukuze xa sesibhubhile sishiye i-foundation, abantwana bethu bayazi uba kwakusenzeka ntoni. Kuba namhlanje amagqirha akhuphisana ngokunyanga, kanti awakudala ayengakhuphisani ngokunyanga. Yiva xa lizinqula igqirha lithi lizinqula ithi ndicela igqayi, ndicela iyeza. Kutheni lisitye? Ayekuba igqirha aliwazi amayeza, liyawazi amayeza, kodwa xa linqula liqala kumanyange into yokokuba ndiboniseni into yokokuba zezithina izigulo elizibekele mna emandizinyange. Yho! Usenga amanyange into yokokuba makakubonise zeziphi izigulo ezibekelwe wena omawuzinyange, kuba amagqirha kudala ayenganyangi yonke into kangangento yokokuba lizawuthi uba likunyangile kwinto ethile lithi kwethile khawuhambe uye kubani, kuba nguye oyinyangayo le nto ithile. Namhlanje ndifuna ukuthi omhlawumbi unyango lwesintu luye lwangenelelwa yimali kwabe kukho nentlupheko. Ngoko ke ngoku nokokuba into andikwazi ukuyenza, andiyiphiwanga, ndiyenze ngokokuzikhandela. Yiloo nto kunzima into yokokuba abantu mabaphile. Yakuloo ndawo abantu begcwele ezicaweni njena, abagcwelanga ezicaweni ngothanda. Masiqhubeke thina sizigxeka icawe, kodwa inyani yokokuba baphuma lezicaweni abantu kuba sebeye emagqirheni abafumani into eyiyo. Kanti amagqirha okuqala ayenjengeecounselors, amagqirha okuqala yayingathi ngabantu batreyinwelwe ubu-social worker, kuba ubusithi ngobuye unomsindo usithi ufuna ubethisa umntu ngezulu, lisitye igqirha lihlale nawe phantsi likufundise ngobomi, likufundise ngobomi. Uyagqibe lithi ke ngoku hayizukusebenzela le nto ufuna uyenza ngoku. Into enza kuyenza mna akukunika amayeza uba mawuzikhusele iintshaba zakho zingakufumani, kodwa sukuzileqa iintshaba zakho, kuba wakuzileqa iintshaba zakho uzawuphuma endleleni. Oku kwemoto eleqa umvundla ndiye nditsho xa ndilayisha abafana bathi bhuti khabe ngathi ayipresa, ndithi umvundla uleqwe endleleni kuba ubale kuphela. Ingqondo yakho izaba blood ekuleqeni laa mvundla. Xa uphepha accidentally nawe uphephe ibe yi-gravel road, xa uphinde ubuye imoto iyarola. Ngenxa yantoni? Ufune ukuleqa umvundla okuphazamisa endleleni, walibala uba ume udrayiva endleleni ulumkele i-potholes, ulumkele whatever elokuphazamisa ibangela imoto mayiwe. Ukunjalo ke kunyango
ngesigqirha. Kunjalo kwinyango lesigqirha uyafundiswa into yokokuba ngoku ukuba ufuna yenza ngolu hlobo. Uyabona uba laa yenza ngolu hlobo akakadibani nento yokokuba uzawudibanisa waphi namayeza. Yile nto ke yabangela into yokokuba phaa ngoo-99 2000 ukuza ko-2003 ndihamba namagqirha ndithi kuwo bantu abadala nokokuba ninganikisa ngolwazi lwenu epalamente naseMedical Research Council apho mna hoho ndandiphangela khona ndisebenza nesayensi. Ndithi ngokokwasayensi akazukulunga namayeza abantu abadala. Yinkcitha xesha lesiyenzayo apha bekumele uba kurhulumente thina sicela indawo yethu yokunyangela singamagqirha, sicela indawo yethu yokunyangela, hayi into yokokuba sifuna ukusebenzisana norhulumente. Asinazo sikwazi usebenzisana nezibhedlele kuba thina xa kugula umuntu sicela kumanyange asiphe into enokuphilisa loo muntu ngelo xesha. Kwaye ungasurprised ufumaniseka into yokokuba oza kuyivezelwa into ukubaphilisa ngayo umntu othile xa kuphinde kusiza umntu ogula kwangelaa nto inye. Laa nto xa udibanisa ingasebenzi kulaa mntu yeshi andinazendivakala kuba le iterminology yeyamagqirha okuqala andinazendivakala. Ngoku ubonisiwe iyeza uma ulisebenzise kumntu othile xa ulisebenzisa komnye lingalungi. Yilaa nto ke ngoku amagqirha aye athi wona ndicela igqali, ndicela iyeza. Uthetha ukuthi ngentetho epheleleyo ndicela nindinike imithi emandiyisebenzise kwizigulo ezithile okanye kwisigulo esithile eso niya kundichongela ukuba mandisinyange. Into ethetha ukuthi ke ngoku izigulo ezinawunyangwa ndim ndileli gqirha zizigulo ezizawuza namanyange wam athi uzawunyanga esi nesi nesi nesi, andizikhetheli ukuba mandinyange esithina isigulo. Nantse yona nqonkqonqa esinayo kwimveli yethu. Zezi zinto ke zindenze ndalwa kakhulu nezifundiswa, ndisilwa kakhulu nabantu abacinga fanuba babenze uphando ngcono. Noba ungaphanda kangakanani le ndixelela yona into ayikwazeki ukuphandeka. Le ndixelela yona into ayinaproof because awukwazi ukupruva into yokokuba xa ndidibanise namayeza ndiwaxelelwe lithongo ukuba mandiwadibanise. Nanto ingxaki apha ikhoyo. Xa ndiwadibanisa namayeza kuthethe ithongo, ndim nethongo lam andikwazi ukulipruva ithongo. Yiloo nto ibangela uba ke kwisikolo singakwazi ungena. Inoba niyandiva ndilwa nabantu besikolo kumathuba amaninzi kuba isiNtu sifika xa ndithetha namanyange amanyanga ndiphendule, then ndingayiprova kanjani ke ngoku loo nto leyo ngokwasesikolweni ukuba ndithethile namanyange because esikolweni bona bazafuna uthesta le labatheka ndiyisebenzisileyo. Ingasebenzi xa beyithesta le labatheka. Uyayibona i-trick yezinyanya? Ingasebenzi le labatheka kodwa mna uyiboniswe le labatheka ukuba mandiyisebenzise kwinto ethile. Iyaqhubekeka nondisebenzela. Le labatheka iyaqhubekeka iyazenza ezi zinto kufuneka izenzile kodwa qho uba ithestwa iyafeyila, qho uba ithestwa iyafeyila. Ifeyila kuba isebenza not ngamandla wayo le labatheka. Le labatheka inawo amandla wayo wendalo kodwa namkwiswe ethongweni ayisasebenzi ngamandla wayo, isebenza ngamandla wethongo. Andifuni uba mde, bendifuna uza nje kule ndaba, bendifuna unikrobisa nje. Ndizamana ndizenze ezi zihloko ndinikrobisa nje, ndifuna unikrobisa kwindlela endazi ngayo kuba xa ingathi ndiyagxeka abantu bavele bathi ude uxolo awufuni usebenzisana namntu, awufuni uthini. Ndizawusebenzisana nabani kuba mna ndikhule ngexesha lakudala ndihamba namagqirha awayedumile esaziwa kudala ehloniphekile. Amagqirha awayethetha inyani andandihamba nawo ngelo xesha. Akhoyo ngoku, acommercial,
akhoyo ngoku uninzi lwawo acommercial afuna imali ebumnyameni. No, akasoze ayithethe into ngohlobo ndiyithetha ngalo kuba awunakwenza mali. Ukuba uzoxelela abantu ngohlobo ndithetha ngalo ngoku ligqirha soze wenze mali. Abantu bazahamba baye ezikhemesti bafika amaxhwele khona pha amaxhwele abenzela amayeza bahambe bokulungisa iingxaki zabo abantu. Wena gqirha ushiye kulambile. Kodwa ke ngokumbuzo ngokokuba ukuba sizawufuna ukutya sonke sizawufuna uhlutha ngokungabaxeleli abantu inyani, sakha isizukulwana esinjani sangomso. Xa ndisivala isihloko sanamhlanje sigxile kwinto yokokuba igqirha belikunyanga ngokuthi likhonekthe nesihlwele salo. Ize isihlwele segqirha sikhonekthe nesihlwele somguli. Ngolo hlobo ukunyangwa komguli kube yiprocess, ingabi into yokokuba zakukunika amayeza wasebenzisa ugqibe uphile. Ithatha ixesha kubhildeka ukunyangeka komuntu ogulayo xa kulandelwa le process ndiyithethayo. And ke ngole process ndiyithethayo ithatha ixesha elide, iyadraina kubantu abangenamonde wokulinda. Yiloo nto ke ngoku namhlanje kungungxashi-ngxashi, abantu bayabuzana kutheni amagqirha emaninzi kangaka kodwa ukufa akupheli, kuyagulwa kuyathiwani. Kuyagulwa kakade kuba amagqirha akhoyo awanawo laa monde, awanalo ixesha lento yokokuba xa ufike kulo lithi kuwe ayizukulunga le nto ngohlobo uyifuna ngalo. Ukuze le nto ilunge nantsi indlela ekufuneke kwenziwe ngayo. Awasekho amagqirha akwazi ukwenza njalo ngoku. Limamela kuwe wakuxelela uba ufuna ntoni, liyenze lithathe imali uphume uhambe. Xa ungakhange ulungele uzawuthi ndiye kwelinye ufumaniseke uba umntu uya kumagqirha noba mahlanu agqiba buyathi amagqirha ayaxoka. Kanti it's not about ukuxoka, yinto yokokuba amagqirha amaninzi ayakophulela akunike le nto wena uyifunayo, eyazi wona ngaphakathi into yokokuba indlela eyiyo yokuphilisa umntu ogulayo isekubeni ukuba ukhonektane izihlwele zegqirha naloo mntu kufuneka ephilile. Abanye abantu bagula ngezizathu ezininzi kuma kwabo. Omnye umntu ugula ngesizathu semfuzo, omnye umntu ugula ngesizathu sento yokokuba kunamatyala amaninzi esafuneke walungisile ngokwesiko kokwabo. Uyayibona le nto ndiyithethayo? So okwakukhonektana kwezinyanya kubalulekile kuba zawukhonektana izinyanya zakho wena gqirha neziya zomguli. Ngeyixoxa le ndawo, ngeyixoxa le ndima. Hayi masimxoleleni makaphile, azibone umntu ephila. Umuntu okundivile azibone umntu ephila. So ukuphila ngokwakudala kwakuzanzima, kwakungazilula. Ke namhlanje abantu banyuka besehla bangena sezicaweni baya kubaprofeti benza yonke into. Kuyaphithizelwa phandle, kuyagulwa ngabantu kunzima. Ngenxa yantoni? Awasekho amagqirha akwaziyo ukuthi ndicela igama. Yayivala le ndawo. Ndicela igama. Into ethetha ukuthi ke ngoku nakukuba ndikwazi kangakanani amayeza, bantu abadala ndicela nindiphe laa nifuna mna hoho ndiphilise ngawo. Nawugqibe nindinike izinto emandiziphilise. Come on.